Кадыров Рамзан коьртехь волуш вай делегаци Иордане яхар дӀадоладелира 15-чу мартехь. Амман-гӀалин аэропортехь Кадыров Рамзанна тӀехь волу кеманна дуьхьал баьхкинера Амман областан губернатор, кхиболу Иорданин Ӏедалан гӀуллакххой, цигарчу нохчийн юкъараллин векалш, шен коьртехь шайх Абдул-Бакъи Джамо а волуш. Цара Иорданехь бехаш болчу берриге а нохчийн цӀарах республикан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна баркаллица догӀу дешнаш элира шаьш долчу хьошалгӀа варна, даймахкахь долу хьал дикачу тӀегӀан хӀоттош къахьегарна. الأخ فخامة الرئيس. Тахана цхьа а кхерам боцуш Иорданин пачхьалкхехь дехаш ду тхо, вайн даймахкахь шу иштта Ӏаш хилар го тхуна. Нохчийчоь Россин регионашхула уггаре кхерамазачех цхьаъ ю. Хьо санна хьекъал долчу политико бен кхочушдийр дац шен халкъан машар дӀахӀоттор кханехь и тешор. Дикачу гӀуллакхаш тӀехь дахьан даима аьтту бар доьхуш оха, гуттара а вай АллахӀе доьху. Лакхарчу тӀегӀанехь цхьаьнакхетар а дӀадаьхьира Иорданехь Нохчийн Республикан куьйгалхочо. Уггаре хьалха Иорданин паччахьаца Абдаллаца а, кхиболу Ӏедалан векалшца а. Дийцаре дира масех хаттар: экономикехь, культурехь зӀенош латтар, шина агӀор къаьмнашна юкъара барт чӀагӀбар. Иштта довзийтира кхин цхьа керланиг. Кадыров Рамзана кхайкхарца хӀокху шарахь Иорданин паччахь Абдалла Нохчийчу вогӀур хилар. Иорданехь лакхарчу тӀегӀанехь хиллачу цхьаьнакхетарх лаьцна дуьйцу Сергиева Хьавас. Нохчийн Республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан, Иорданин паччахьан Абдаллан цхьаьнакхетар паччахьца ийна дӀадоьду. Кхузахь Кадыров Рамзан лакхара сий дарца тӀеоьцу, ткъа церан шина къамел доттагӀаллин хьолехь дӀадоьду. Абдаллана хаа лаьа Нохчийн Республикехь долу хьал. Цо воккхаверца тӀеоьцу тахана федеральни центран гӀоьнца республикехь кхолладелла долу дика хьал. Как ваше здоровье? Надеюсь, что всё нормально? كيف أقول بوجودك هو بعتبرك أخ عزيز. Я очень горд, что вы приехали к нам. Я вас считаю самым близким, дорогим братом. Иордания — это ваша страна. وأنا حابب أسمع منك كيف أموركم، إذا في أي تحديات، إذا في أي دور الأردن. И я бы с удовольствием хотел бы услышать ваш рассказ о том, что происходит в Чечне, есть ли какие-то вопросы, связанные с Иорданией. Спасибо, что приняли زيارة. تكلفة приняли. شكرا لكم على هذا اللقاء الحار، جلالة الملك. Хочу сперва поблагодарить за то, что назвали партиями нашего первого президента. أود أن أبدأ حديثي بالشكر الجزيل. Мы с удовольствием приехали на открытие с делегацией. И нас приехал ансамбль, который они вручили высший там орден нашей Цхьаьнакхетаран шолгӀачу декъехь паччахьо дакъалаца кхойкху шен социальни политикехула, инвестицеш ярехула долчу декъийн куьйгалхой. Кхузахь цо царна тӀедуьллу белхан тоба кхоьллина йоцучу хан чохь Нохчийн Республике Иорданин инвестицеш яран долу хаттарш кхочушдар. Цу хьокъехь уьш республике богӀур бу. Цул тӀаьхьа Кадыров Рамзана Иорданин паччахье Абдаллина делира Хьусейн бин Талалан цӀарах парк, Абдаллан цӀарах урам а Соьлжа-ГӀалахь схьабаларан хьокъехь долу шена омра тӀехь долу кехат. Паччахьо воккхаварца баркалла аларца билгалдаьккхира Иорданин къоман цӀа дицлур доцу деза гӀуллакх иза хилар. Шен рогӀехь Абдаллас хаийтира Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах парк, Кадыров Рамзанан цӀарах урам Иорданин коьртачу шахьарехь цӀе тоьхна хилар. حديقة مصغرة في مدينة غروزني إلى اسم حديقة الملك حسين بن طلال رحمه الله. اثنين، تغيير اسم شارع مصوربة في مدينة غروزني إلى شارع ملك المملكة الأردنية الهاشمية عبد الله الثاني بن الحسين. هي الشارع بعد التصوير. هو طبعا، صاحب الجلالة، من أكبر شوارع مدينة غروزني. Надеюсь, что мы увидимся вечером. Мы будем молиться. وندعو الله أن يشوفكم. Цхьаьнакхетар дерзош Иорданин паччахьо Абдаллас билгалдаьккхира кху шарахь Россин пачхьалкхе ша ван дагахь хилар, тӀаккха ша иштта Нохчийн Республике вогӀург хилар а. Встреча нашего президента Рамзана Ахматовича с королем Иордании Абдулла второй, сын Аль-Хусейна. На встрече присутствовал руководитель администрации короля доктор Марван Карки и все соответствующие, ответственные руководители администрации президента по экономическим и по социальным направлениям. А где проходила встреча? Проходила в дворце короля в Аммане. С нашей стороны принимали участие Мухаммад Даудов, первый вице-премьер правительства, и Бекхан Таймасханов, полномочный представитель Чеченской Республики при президенте Российской Федерации, вице-премьер. Сербиева Хьава, Бакаров Ислам, Керланаш. Дагадоуьйту, хьалхо Иорданин паччахьан Абдаллас Омарс, Ӏабдалла Омар араделира кхузахь Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах парк а, республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан цӀарах урам а хилар тӀечӀагӀдеш. Цул тӀаьхьа Ӏаьрбийн пачхьалкхан коьрта гӀалахь дӀадоладелира Керла парк йогӀар. Тхан корреспондент Джабраилов Ахьмада дуьйцу цу хиламах лаьцна. ШолгӀачу дийнахь Кадыров Рамзан Суэйла цӀе йолчу кӀоштахь хилира. Кхузахь вехаш ву 3000 сов нохчи. Кадыров Рамзанан цӀарах урам схьабеллар кхузахь дӀадаьхьира. Иштта схьайиллира Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах парк. Паркна а, урамна а цӀе тахкарш кхочушдира Иорданин паччахьа тӀедилларца. ВовшахтухаргӀа дӀадолалуш гулбеллачара ладуьйгӀира Россин, Нохчийн Республикан, иштта Иорданин гимнашка а. Ала догӀу, хӀинццалц Иорданехь, Ӏаьрбийн пачхьалкхехь исторехь дуьххьара хилла кхечу махкарчуьра цӀарах урам, парк схьаеллар. Иорданин пачхьалкхо нохчийн халкъан куьйгалхо къаьсттина лоруш хилар гойту цо. Иорданин паччахьо ша омра дира хӀара парк йогӀу, цунна Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀе тилла аьлла. Иштта цунна тӀебогӀучу урамна Кадыров Рамзанан цӀе ялар а. Цу кепара тхан халкъо гойту нохчийн лаьтта тӀехь машар хилийта шен дахар дӀаделла Нохчийн Республикан хьалхара президент ша муха лору. Иштта нохчийн къоман дахар тодарехь шен ден некъ дӀакхоьхьуш волу Кадыров Рамзанан сий муха до а. Дозалла ду Ахьмад-Хьаьжин цӀарах кхузахь хӀара хаза меттиг хьаелларна, тхан паччахьан цӀарах, Рамзан Кадыровн цӀарах урам хьабеллар, хӀунда аьлча тахана хӀара шадолу деш долу хӀума Делан дуьхьа деш ду, вай цӀахь деш долу хӀума Делан дуьхьа нахана гӀо деш ву, Делан дуьхьа къахьоьгуш ву. Нохчийн юкъараллин председатель Кадыров Рамзана совгӀат делира Къуръан сураш тӀе яздина хаза гӀутакхий, иштта Иорданин къомах гӀовтал а. Цул тӀаьхьа Иорданехь бехаш болчу нохчаша Кадыров Рамзанца суьрташ дохуьйту, иза юха а кхуза вогӀур ву аьлла сатесна бу уьш. Баркалла ала догӀу, король Абдуллах догӀу, хӀокхахь Иорданехь, Амманехь догӀу, тхан дуьххьарлера паччахьан цӀарах догӀу, парк тӀедиллар, иштта догӀу, хӀокхахь Иорданехь бехаш болу нохчий сий дарца, церан дола дарца, уьш догӀу, дӀакхайкхина ца битарца догӀу. И гергарлонаш догӀу, паччахьо, король ма-аллара догӀу, вежаралла долуш ду, ду а догӀу, Дала мукъ лахь догӀу, даим вовшийн оьшуш догӀу, накъостий хир долуш, Дала мукъ лахь паччахь догӀу, король воккхар догӀу, хьошалла ша хьошалла лур ву аьлла, уьш вовшийн эттарца, вовшийн догӀу, оьшучу догӀу, агӀонца догӀу, накъостий хиларца догӀу, Дала мукъ лахь гергарло догӀу, даим вовшийн дайша, нохчий бен хала дийнашкахь, нохчийн къам тӀелаьцна догӀу, нохчий дукхахболу нах хьабаьхкича, хӀокхахь догӀу, вежарий бен шайна лелар долуш нахаца тхан гергарло догӀу йиш яц, директор вара. Иорданин нохчашна баьрла хилам бу шайн халкъан бӀачанийн цӀарах керла урам, парк схьаеллар. Иорданин латта тӀехь шайн дайн лаьттан дакъа хиларх дозалла дийр ду шаьш, боху цара. 100 шо делахь вай кхузахь долу, я Нохчийчуьра арадаьлла. ХӀинца вай цӀий а, Ӏедалш а, гӀиллакхаш а цӀахь болуш санна долуш ду аьлла. ЧӀогӀа самукъадела сан массеран а кхузахь мел волчун. Мел генахь ду вай нохчашул дуй? ТӀаккха паччахь ма вай нохчашна. Вайн ши паччахь хилла хӀинца. Малик Абдалла хилла вай, Рамзан, Ахьмад-Хьаьжа Кадыров и хилла вай. Ас боху, хаза хилларг тахана. Муно дукха хаза хилла. Суна самукъадели, и виъ а виъна, гайна а гайна, бӀаьргашца телевизион тӀехьа ца гайна. И хаза хилла, и бакъала хаза хӀума дара. 12 шо ду Магомадов Зухра Амманехь шен кӀантиций, цуьнан берашций ехаш йолу. 1999-гӀа шо кхечуш, цхьана баттана аьлла еанера и кхуза. Амма дукха хан елира цул тӀаьхьа тӀом балар бахьанехь. Кеста даймахкана гуттар а цӀа ерза сатесна ю иза. Таханлера хилам шен дагахь чӀогӀа кхета, боху цо. Суна доккха хӀума хетара. Суна чӀогӀа цхьа деза де хетара. ХӀунда аьлча хӀара бӀов йоьхна, хӀара хьенан цӀарах ю аьлча, сайн къоман, сайн мехкан, сайн халкъан бала а кхаьчна, оцу даймахка бала болуш болчу нехан сий лерам беш де долу дела, суна лераме хета хӀара. Паркан кевнехь хьалахӀоьттина вайнехан билгало тӀеман бӀов. Цигахь юххехь товкӀело, берашна бацара майда а ю. Паркан цӀе Ӏаьрбийн маттахь яздина ю. ХӀинца кхузахь нохчийн доьзалш садаӀийна ца Ӏаш, шайн халкъан тӀамдаш дагалуьйцур бу гуттаренна. Жабраилов Ахьмад, Дудаев Ӏадлан, Саратов Тимур, Керланаш. Иштта Нохчийн Республикан куьйгалхочо вайн республике кхайкхина Иорданин паччахьан ваша Хьаким бен Аль-Хьусайн. Шайн хиллачу цхьаьнакхетарехь цара дийцира нохчийн, иорданийн къаьмнийн историх лаьцна а, культурехь шина халкъан долу гергарлонах а. ДоттагӀаллин уьйр чӀагӀъеш Хьаким бен Аль-Хьусайн, Кадыров Рамзан нохчийн концертехь хилар. Сербиева Хьавас дуьйцу кхидӀа. Сарахь республикан куьйгалхо цхьаьнакхийтира паччахьан вешица Хьаким бин Аль-Хьусайнца. Кадыров Рамзана иза кхайкхира Иорданехь хила езачу вайнехан ансамблан концерте. Цул совнах цаьршимма дийцаре дира Нохчийн Республикан Иорданин культурехула а, историхула а йолу юкъаметтигаш. Хьаким бин Аль-Хьусайн Нохчийн Республикера хьешашна дийцира шен нохчийн къоман майраллехь, доьналлехь а хезнарг. Цу хьокъехь яра цуьнан диссертаци а. Нохчийн Республикан куьйгалхочо паччахьан ваша а кхайкхира вайн махка цуьнан башхалла исбаьхьалла, цуьнан къам довза. كيف صحتكم؟ كيف؟ الحمد لله بخير. جلالة سيدنا يسلم سلام حار. Его Величество король Абдулла большой вам горячий привет, приветствие передаёт. موجود هنا نيابة عنه. Я здесь присутствую за него, по его поручению. أمنية أن الزيارة تكون إن شاء الله جميلة جدا وفيها ذكريات طيبة إن شاء الله. Я надеюсь, что ваш визит, ваша поездка будет удачной, оставит хорошее впечатление у вас. Спасибо королю, что его отправил ему, что он нашёл время. نحن نشكر جلالة الملك بأنه أرسلكم شخصيا لحضور هذا الحفل الفني. Я наслышан про него. أنا سمعت عن سموكم من قبل سمو الأمير علي الذي حدثنا بأن لديكم اهتمامات وتقدمون المساعدة أيضا لجاليتنا. Кандидатскую диссертацию по чеченской теме. والأمور الشرعية، ولكن كتبت بحوثات بالجامعة وبالمدرسة، بالجامعة عن الشيشان. Я вообще по шариатскому направлению писал диссертацию, но ещё в школе и в университете много писал о Чечне и о чеченцах. بالكلية العسكرية أيضا. И тоже в военной академии тоже я писал на эту тему, на чеченскую тему. Тогда он знает нас. يعني لأنكم تعرفوننا جيدا. حقيقة، повод, скажи, что надо приехать в гости сейчас. Чтобы на практике. Да, на практике, да. يقول سيادة فخامة الرئيس يجب أن تزوروا الشيشان لكي تتعرفوا على الشيشان على أرض الواقع، ليكون النظري مع العملي. سمو الأمير جد، النظري لازم يتم بعملي في روح الجمهورية. Теорию надо с практикой. Да. Хьаким бин Аль-Хьусейнан таро хилира нохчийн культура йовза. Нохчийн Республикера делегаци Иордане яхаран программа дӀахьо концерто. ХӀара тайпа цхьаьнакхетар хетарехь дуьххьара ду. Кхузахь Даймехкан аьзнаш ладогӀа баьхкина Иорданехь Ӏаш болу нохчий а. 20 лераме хьешаш билгалъяьккхинчу меттигера концерте хьовсуш бара. Республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан, Иорданин паччахьан ваша, вайнах тобано халхаран говзалла гойтуш, бевзаш болу артисташ эшарш локхуш дӀаяьхьира суьйре. Дукха чӀогӀа хаза хийтира, лар йоцуш хаза. Иштта и дог чуьра, и тӀема даьлла, хьалдаьлла гӀерташ дара, и дукха самукъадаьлла, вай нохчийн даймахкара хӀара иштта хаза деана хӀара вай хӀара концерт, хӀара вайна иштта вай нохчийн фольклор, вай нохчийн хелха гойтуш, дукха чӀогӀа самукъадаьлла, со башах вац, хӀокху чохь мел верг, сол дукха чӀогӀа самукъадаьлла хила мегаш ду. Суна чӀогӀа хазахийтира концерт, кхин а сих-сихке кхуза бахахьара аьлла хетара. Концерт чекхъяьллачул тӀаьхьа Хьаким бен Аль-Хьусейн ша концерте кхайкхарна баркалла олуш, Нохчийн Республикан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна совгӀат дира. От имени короля хочу вас поблагодарить за такой прекрасный вечер. Я не знал, что такой будет. Это большая возможность мне ознакомиться с чеченской культурой. Это для меня большая честь. С помощью Всевышнего я увижу вас здравым, чтобы у вас здоровье было, чтобы удачи было. Это большой, небольшой сувенир от вашего брата, от вас. على أمل أن سنتابع اللقاء. Сербиева Хьава, Бакаров Ислам, Керланаш. Вайн республикера делегаци ярах уггар чӀогӀа кхаъ хилар меттигерчу нохчашна. Кадыров Рамзанца цхьаьнакхета аьтту баьлча хазахетар доза дацара церан. Нохчийчу веанчу хьешашна дуккха а хаттарш дар, баркаллаш бехира даймахка хьал тодарна. Ткъа республикан куьйгалхочо оьшуш долчунна тӀехь гӀо дан кийча хилар хоуьйту цӀа ван луучунна а, цӀенош доцучарна а, кхин гӀо оьшучунна а. Харсиев Мухьаммадан ду дош. Иорданин паччахьан культурин цӀийнехь концерт чекхъяьллехь, цхьаьнакхетар цу тӀехь дӀа ца дирзира. Республикан куьйгалхочун къамел хилира Иорданехь Ӏаш болчу нохчашца. Эзар гергга стаг веанера цхьаьнакхетаре. Кадыров Рамзана кхайкхам бира гулбеллачаьрга нохчийн къоман сий лардарехь цхьаъ хила дӀахӀоттар доьхуш. Тахана нохчийн догӀана барт цхьаъ хилла, хьуьн чохь верг, лам чохь верг, арахь верг догӀана вай гиццалц даим вай хӀаллакьхӀунна деш ду. Дуьнен чохь бехаш дуккха бусалба нах бу, дуккха бусалба пачхьалкхаш ю, цигахь царна хӀунда мегаш ду керстдин, цигахь хӀунда мегаш ду килсаш, цигахь хӀунда бу Ӏаьрбой коча Ӏаржош догӀана. Ӏаьрбой хьа а баьхкина, вайна бусалба дин хӀунда кхайкхош ду? Вайна хӀунда оьшуш ду и бусалба дин, вай вара дайша лардина хьадахьа вай цӀена дин вай хилча? Вайна оьшуш дац догӀана, цхьанна цхьа а вай дайша дин ларде ду вай, вай даим вай догӀана, нохчаш тийсар са муьлха ду догӀана аьлча. Бусалба дош нохчаш лаьа вайн, вай баккха беха лаьа вайн аьлла. Дала ма тахана вай нохчий ду, вай бусалба дош нохчий ду, Дала ма тахана. Вай догӀана нохчий дуккха хац, хӀумаш лелана хац, догӀана некъаш лелана, аша дӀабо, тахана вай мехкан дай бу, вай къам лардеш къонахой бу, тахана хӀоранга и федеральный хилчи башхо вац, и мичара хьавеана хилчи башхо вац, вай къоман дин долуш долу зе-зулам догӀана, вай цуьнан жоп хӀоттар ду, и жоп хӀоттар Дала ма догӀана, Дала бина ницкъ бу, Дала догӀана, вовшийн даша дезаш, вовшийн беза дезаш, вовшийн кхета а хьовсуш, барт болуш ирсе хир дара вай, тахана догӀана Иорданехь. Шу догӀана яхь йолуш, къонахой, оьзда мехкан хилар бахьана долуш, тахана дуккха а догӀана нохчий Ӏедал балхашкахь бу, нохчий дуккха а догӀана сий долуш, ло арам болуш, лерам болуш бу, аша вай мотт ца дицбина, аша вай гӀиллакх ца дицдина, вай гӀуллакх ца дицдина, суна иза шуна догӀана баркалла, Дела реза хуьлда лаьа, Дала барт, иман, чӀагӀ дойла шуна догӀана. Муьлххачу хаттарна жоп дала ша кийча хилар хаийтира Кадыров Рамзана. Ткъа хаттарш тайп-тайпана дара, амма дукха хьолахь бистхилчарна хаа лаьара, цӀа вала луучунна хӀун гӀо далур ду. Арахь болу нохчий, арахь тесбелла болу нохчий, цӀа берза хӀун бакъо ю алий, тховсалера буьйсанна гучудаккхалур дарий хьуна? Нохчо цӀа ван йиш ю хилли. Вай махкахь, вай дай хила гӀерташ, вай махкахь, вай бакъо ларъян гӀерташ, вай махкахь догӀана, нохчалла бохург хьалаайба гӀерташ, эзарнашна кӀентий декъала хилла догӀана. Тахана догӀана, сан цӀа ван йиш юй те бохург, иза шен кочахь хета суна догӀана, нохчо догӀана, шен дай баьхна махкахь хила веза, цӀа ван веза, цӀа веза стагана догӀана, оха далуш долу цӀа ван, догӀана, догӀана. Иорданехь Ӏаш эзарнаш нохчий бу, 100 шо сов хьалха цӀера арабевлла а, тӀеман заманахь дехьабевлла а. Кхечу пачхьалкхехь шаьш дара аьлла ца Ӏаш, цара биц ца бина шайн даймохк, гӀиллакхаш, нохчийн мотт. Амма вай дайшкара хьадеана шен цӀа цӀен цӀа бохучу кицанехь санна, кхарна хьоме ду шайн дай баьхна латта. Хьо вара тхуна чӀогӀа доккха совгӀат ду. Хьо тхоьл дуккха жима валахь, тхайн да санна хета тхуна хьо. Хьо тхайн даймахка да волчу Дела реза хуьлда хьуна. Ахь мел йоккхуш йолу хьалхенаш, ахь мел деш долу дика хӀума тхуна гуш ду хьуна, тхо чӀогӀа хьовсуш ду хьуна. Сан чӀогӀа, массо а со сан зударий ала аьлла, цхьа декхар дара. Тхо тӀом болуш чӀогӀа тхайн цӀа дахар некъаш доцуш, чӀогӀа са хьийзаш хан яьккхина. ХӀинца паргӀато яьлча, тхо хӀора шара цӀа даха гӀерта, тхайн нахана тӀекхача гӀерта. ТӀаккха кхузара кегий бераш царна Сири доьлху тхо 10 сахьтехь некъ беш. Цигара Нальчике доьлху, Сирехь хьийзадо тхо, Нальчикехь хьийзадо тхо, цхьацца керла законаш девлла бохуш. Ахь хьайн ницкъ кхачахь, шарахь шозза мукъана дӀаса тхуна самолёт тӀе дича, доккха баркалла дара. Ас хьуна дош до хьуна, шарахь догӀана, 10 кема догӀана, бесплатно догӀана, цӀа баха, юха хьабало сайца догӀана. Ницкъ хьала хьадуьйцур ду шу, ницкъ хьала хьадогӀур ду шу, Аллаху акбар. Дуьххьале рейс аьлча дийнахь билгалйохур ю вай догӀана, дуьххьара. Тахана Иорданехь кхечу Ӏарбойн пачхьалкхашкахь санна доьшуш 60 сов нохчийн мутаӀелам ву. Цара баркалла боху республикан куьйгалхочунна оьшуш дезачунна тӀехь гӀо дарна. Шайн хууш дерг бусулба дин даьржаш йолчу Нохчийчохь кегийрхошна хьеха кийча ду шаьш, боху мутаӀеламаша. Тхо мел генахь делахь а, вай цӀахь долу хьал ца хууш дац тхо, и дицделла а дац, и дицдийр долуш дац тхо. ХӀунда аьлча тхаьш ДегӀастан хьадаьхкина дуйла, тхаьш ДегӀастан цӀа даккха дезий хууш ду тхо. Тхаьш йоккхуш йолу хан эрна ца хилийта гӀерташ, тхайн ма-хуьллу Ӏилман тӀехь къахьоьгуш, Ӏилманца болх беш бу, и тхаьш Ӏамош долу Ӏилма Дала мукъалахь, вай махкана, халкъана пайденна хир долуш агӀор дӀахьовзо нийят ду тхан. Иорданера нохчи вийна, Сирера нохчи вийна, Турцера нохчи вийна аьлчи, делахь цхьа хӀума гӀо дан ца вогӀу те, гӀо далур дац те цуьнан, аьтту балур бац те бохуш, далх хьал бахана Нохчийчохь муха догӀу аьлчи, доьшуш волчу Иорданехь хилчи, Сирехь хилчи, Египетехь хилчи, Турцехь хилчи, доьшуш волчун гӀо дан йиш ю. Даьхни цига вогӀу ас тахана, дӀахьара Ӏедале дош ду вай тахана, вай догӀу нохчийн бакъонаш ларъян йиш ю вай, тахана и доьшуш болчеран, Ӏаш болчеран, вовшахкхетта адамийн догӀана хьашташ кхочушдеш болчу организаци хир, и клуб хир, царна гӀо дан накъостал дан йиш ю, Дала мукъ лахь догӀу вай хӀокху вовшахкхеттачеран шу тӀедаьхкина хьаьжча ма тӀехь со догӀана, бакъонаш тӀехь дича ма тӀехь накъостал шу Дала мукъ лахь. Кхузахь гулбеллачу вайнахана юкъахь бара Нохчийчохь, иштта дерриге а дуьненахь ваххабисташна хьалха бевлла, иштта цаьрца ойла йолуш болчу нехан гергарнаш. Царех яра дуьненан юкъера Аль-Каида террористийн цхьаьнакхетаралла кхолларехь коьртехь хиллачу эмиран Фатхьин шиъ йиша. ГӀазотан тӀом кхайкхабо бохуш нах лебеш лелачу цу Фатхьин йижарий шаьш а гӀо а, Ӏуналла а оьшуш бу. Ткъа Нохчийн Республикан куьйгалхочо дечу гӀуллакхашна доккха баркалла боху цара. Зухратла ишерга, ДегӀастанахь, Нохчийчохь, цӀехь дукха лазийна ца гуш, са ца гуш болу нахана хӀун деш ду хаа лаар, цӀехь суна хӀумма гӀо далур делахь, со я йиъна хабар а дийцар ду, со вуно самукъадала юьхьа сиге веана, баркалла шуна. Нохчийчохь догӀана, эзарнашкахь нах догӀана, дикачу метте догӀана, Россин пачхьалкхехь, арахьа а догӀана, вай фонд догӀана, да а лоцуш догӀана, цара дазалла гӀоьнчаш бу, бовдар бош бу, лазийна боцуш берш догӀана, дуьнен чу бевлла догӀана, куьйгаш кхуссуш, лелаш доцуш бу бераш догӀана, и тайпа лоьху бале догӀана, цаьрца догӀана, дуккха дар дойтуш ду. Вай догӀана, Иорданехь еш хилчий башха лаьцна, хьан мичахь еш хилчий башха лаьцна, вай догӀана, тахана ас шуьга ма-аллара догӀана, нохчий догӀана, со куьйгалле вахча, цкъа а цхьана дего цкъа а ма еха а яц, ехийтина а яц, вай шуна гӀо дан йиш йолуш ду, Дала мукъ лахь догӀана. Дарба хила меттахь догӀана, хьуна дарба хуьлуш меттиг хилча догӀана, хьо миччахьа дӀа а догӀана, хьо санначунна догӀана, операци дийш ю вай, делахь шун дахар бахаман догӀана, гӀо дан аьтту болуш ду вай, хӀокхахь догӀана, вай накъосташка ала а аьлла догӀана, гӀадбайна волчун, гӀийла волчун, миска волчун догӀана, вай догӀана, цӀа гӀо яц а Ӏаш, цхьана дийнахь гӀо яц а Ӏаш догӀана, шарахь шозза, кхузза, диъазза догӀана, гӀо деш, накъостал деш, шу дахар аттачу далийта догӀана, иза къахьоьгур ду вай Дала мукъ лахь догӀана. Кегий нах Ӏехош, уьш тилор а зуламхоша дӀахьо массанхьа цхьатерра. Цунна масал дара кхуза веанчу цхьана жимачу стага шен хьекъал ца тоаре терра дуьненан юкъерачу йоккхачу политике кхийдаш делла хаттар. Ас бохучу хьо нийса кхетта, хьан дуьне гӀазкхийцин, гӀазкхашцин барт дан гӀерташ ду, хьо вехаш волу Иордани пачхьалкхехь Ӏаш волу король тӀехь, Саудовский Аравин король, Сирера догӀана президент, хьо дуьнен тӀехь мел волу Иран паччахь, бусалба пачхьалкхехь мел болуш болу догӀана, коьртехь болу нах, халкъ догӀана, гӀазкхий паччахьца догӀана, Путинца догӀана, гергарло таса гӀерташ волуш ву, хӀунда аьлча цара бен бусалба дин лардийр дац бохуш догӀана. ДогӀана сан хьо гӀазкхий догӀана, хьо керста вара, хьо сан веза вац догӀана, дуккха Ӏарбой бохьу, боху жаӀарзий луш догӀана. 40 чем-то миллион дуьнен чу Ӏарбо керста бохьу, дуьнен чу догӀана, массо а меттехь догӀана, кхоьллина догӀана, килш йогӀана, йида догӀана. Тахана дӀахьош политика догӀана, Российская Федерация светское государство ю, и цигахь догӀана, Нохчийчохь халкъо, тахана дуьйна дӀа тхуна, хӀо светский Ӏедалехь, хӀо Иорданехь бехаш болу нах санна догӀана, губернатор хила и, догӀана, мэр хила и, и санна догӀана, иза гӀазкхий пачхьалкх чохь тхуна даха лаьа, делахь даха лаьа тхуна. Тхан мотт гӀазкхий мотт санна догӀана, уггаре догӀана, коьрта мотт болуш догӀана, тхан бакъонаш, тхан Нохчийчохь законаш догӀана, тӀедоьжуш долу догӀана, нохчийн къоман бакъонаш ларъеш даха лаьа аьлла догӀана, вай къоман харрам бу и. Оцу ву хьо къакъа муьйцари, вай лоьхуш дерг, вай лоьхуш дерг хӀун дара аьлча, адамийн барт, адамийн дахар ирсе хир дац дуй вай, вай гонахь, го баьккхина вешан Россин пачхьалкх ю, дуьнен чохь Россин пачхьалкх ю, догӀана, цуьнан гергарло ца дезаш, тахана Муаммар Каддафи догӀана, Россин чу гӀо доьхуш вахана, Саудовский Аравин король вовшахкхетчарахь, меттахь зияд ду догӀана, Путине догӀана, шен Россин король, шен королевство гӀо де ала Ӏара бохуш вахана, хӀокхахь Иорданин паччахь догӀана, Путине шена гӀо де ала бохуш вахана, Сирин паччахь догӀана, Россин паччахь ша волчу вора бохуш вахана, а вай тахана, цаьрга хӀума бохуш волчу вай догӀана, нохчалла тӀе а яьккхина, нохчий Россин пачхьалкхехь, вай цуьнан бакъо йолуш догӀана, вай дош долуш, вай дехаш ду, вай вара дац Ӏайша баьхна Васгерман. Тахана вай бехк дай бу, вай къам дай бу. Ас алвала, ас сайн болчу кепара нахаш боху бина, ас дона Нохчийчохь дона, къомца зина, ас Нохчийчохь мел долуш ду Ӏедал Нохчийчохь дайна, ас Нохчийчохь ла илаха иллаллах Мухьаммаду расулуллах боху дош Ӏемина. Со дона Россия чу йогӀуш йолу цхьана республика, цхьана дона мохк дона, цуьнан куьйгалхо ву аьлчи, хӀан-хӀа, нохчий къоман куьйгалхо ву аьлчи, дуьнен чохь массо а къаьмнаш дона, коьртахь болчу наха, паччахь хилли, король хилли дона, милхал тӀе а лоцу, сийдарца тӀе а лоцу, вай ларам бо, тӀалам бо. Тахана дуьнен чохь вай айа долу сий лардай вай дона. Тахана вайх хешам ма байи вай, тахана вайх безам ма баккхи вай дона. Мичахь бу хьалха болу къонахий, УдуговгӀар, ЗакаевгӀар, мичахь бу уьш? ХӀунда бац уьш шен къоман хьалха а болу? ХӀунда бу церан кӀентий Турцехь, уггар дикачу меттехь доьшуш, Англехь доьшуш? ХӀунда бац церан мисканера дона, цӀахь дона, бозбуунчалла беш, деша бохуш уьш? ХӀунда бац уьш дона, ара а бара дона, шайн доьзал кхабиш йоцуш? ХӀунда бу дона лазийна хӀаллакьхилла нах, хьан гӀо деш ду царна? Бер, и басахь дона, тӀаьхьа дан бер кӀенташна гӀо деш ду дона мила ву? Тахана чу йолан ара вахана мила ву? ТӀаккха хуур ду шуна хьовса, аша келлачхьана дона, бакъо тергахь ю. Хаттар делла кӀант Кадыров Рамзана сцени тӀе кхайкхира. Цхьа 100 сов къам ду Россин пачхьалкхехь дехаш. Вай нохчий хӀунда ду даим махка дохуш? Нохчий хӀунда бу даим тӀом беш? Кхин къаьмнаш бара хӀунда дехаш ду? Татараш, башкираш, бусалба дин вай болчарна Дагестанехь, вай болчарна маьждигаш долуш хьайн вай Дагестанехь. Уьш хӀунда ца баьхна махка? Цара хӀунда ца бина тӀом? Вай хӀунда беш хилла тӀом? Вай хӀунда бина и тӀом боху? Вай хьанна гора хилла гӀерташ ву? Тхан да, тхан деда, цуьнан да боху. Махка ваьккхина боху. Ву цуьнан ваша 13 шо турмас даьккхина, и бусалба Къуръан дӀахьоьхуш ву бохуш дона. Тхо хьан даьхкина? ХӀунда даьхкина? Вай махка доцучу хенахь хӀун лелийна аьлла хетта иза нохчаша. Вай ма-дуьтту цӀена дика къам хилла те вай къам дона? Мичахь вай дона? ХӀун лелийна вай дӀабоьдуш тӀом беш? Мила вай тӀом беш дӀабоьдуш нохчий дона? 10 эзарнаш нах тӀом беш болуш нохчаш дона, туркий къаьмнаш дона, иза советский Союз тӀе ду вай аьлла, махка даьхна вай. Зударий дона, дехьа болу, сехьа болу ца буьтуш, зударий коча ругуш, хьаяккхаш дона, тахана дона, Нохчийчохь бусалба дин, наса Нохчийчохь санна чӀогӀа бусалба дин Иорданехь, Иранехь, Иракехь, хьалха хьан дара хьан гой. Тахана бусалба дин, бусалба дин лардина, бусалба дин лардина лекха дийр воцчун дуьне эхарт бан хилийта дона. Бусалба дин дона, лардеш бусалба Дела ша ву, и Делан геланчаш бусалба дин лардеш вай ду хилийта. Ас боху шуьга дона, хӀора дийнахь бусалба вай дай хӀаллакбинчу меттехь хьуьжар йина вай дона. Вай дай хӀаллакбинчу меттехь маьждиг йина вай. Вай дай хӀаллакбинчу бусалба Ӏеламнах хӀаллакбинчу меттехь, тхан дай хӀаллакбинчу меттехь дона муфтият йина вай. Цигахь хӀора шера дона, пайхамаран дуьнен чохь даздеш ду вай. ХӀора мархий баттахь, массо а дешна дийнахь дона. Бусалба дуьнен пачхьалкх массо а бусалба нах хьалабала вай. Бусалба вай хилар, вай бусалба дин дона, тоьлла хилар даим гойтуш ду вай дона. ГӀазкхаша нохчий вийна, нохчаша вайна гӀазкхий. ТӀаккха вай тахана гӀазкхий метта вай хилча, вай тӀаккха дина дона, хьадоккхур ма ду. Пайхамар, Делера салам-маршалла дона, барте хӀунда вахана? Пайхамар дона, ша волчу меттехь дона, ша волчу Расулуллах дӀа хӀунда даьккхина керста нах барт йолчу, барт бечу? Ӏумар паччахьа дона, шен асхьаб дона, керста дона, паччахьан коьртера дона, барт баьккхинчу хенахь, цуьнан коьртера барт хӀунда баьккхина дона, шен бусалба вежарийн тӀера баккха баьккхина дела дона. Хьуна бусалба дин хӀун ю хаьа? Хьуна нохчо мила ву хаьа? Хьуна нохчийн мохк бохург хӀун ду хаьа дона? Аша и даьсса ма дийр дац хӀара. Нохчийчохь нохчийн къоман Ӏамал деш, нохчийн гӀиллакх лардеш, ла илаха иллаллах Мухьаммаду расулуллах боху дош и лардеш, цуьнан сий деш къонахой бу, нохчийн къомо йина бина харжам бу, Россин пачхьалкх чохь дехаш хилла дела, Россин пачхьалкхца дехар ду вай аьлла. Иордане охьа а хаьий дона, хьан санна тӀекхуьуш болу бераш дона, Ӏеха ма де, хӀокхарна гӀазкхий бохург ду ца хаьа, хӀокхарна бусалба бохург ду ца хаьа, хӀокхарна прическа, и де прическа нохчашца къа еш ца хилла, и де прическа нохчашца къа лелаш ца хилла, нохчий дона шен меш, шен кӀезиг духарций, шен леларций, гӀиллакхций чӀогӀа даима яхьаш хилла нохчий дона, цундела ца хьалха ша нохчий хила веза, бусалба волуш, цул тӀаьхьа бусалба дин кхайкхо деза вай, бусалба дин дийца деза вай. И тайпа къамелаш вайна юкъахь хила йиш яц, элира Иорданин парламентан декъашхо волчу Джамо Абдулбакъис. Исламо стаг и муьлххачу динера валахь вен ца боху. Тахана Нохчийн Республикан куьйгалхо Россин, Ӏарбойн пачхьалкхийн юкъахь меттиг чӀагӀъярехь къахьоьгуш ву, ткъа бусалба пачхьалкхаш шаьш ю Россица доттагӀалла лоьхуш. Хьанал Русес шун тера бохург иза суна гергахь дукха хьекъал доцуш хабар ду. Русашца ца тайча вай хӀун дийр дара? ХӀинца Рамзан хьалаелла, цо аьлларг билгал доккхуш, я Путин аьлларг аса а дийр. Тахана маьждигаш ду деш. Суна и бензин ду, нафт ю. Ас меттехь маьждиг карийна суна. Ламаз эца хьуна паргӀато йоцуш. Тохара мичахь дара маьждигаш? Маьждигаш дацара, ламаз дан йиш яцара. Ламаз деш шен дас ламаз дина аьлла, беро хьахийча, и да вигар бен дуьне тӀера вуьйш хилла. Тахана хьо дӀа мел ваханчохь ламаз маьждиг ю, больница ю, хьуьжарш ю, школаш ю, хьуьжарш ю. Ӏарбийн мотт бийца йиш йолу хан масийна дехача. Тахана аса хабар дуьйцуш хенахь хьалцехь и хьовар вайна а деана. Аса баркалла элира Путина, баркалла элира, бусалба дин бен дин дац цо аьлча. Тайп-тайпана дара хаттарш гӀо-дар дехарна тӀера цӀа бахкаран, йохийна хӀусамаш меттахӀотторна тӀе кхаччалц. Кхузахь доьзалш баккхий хилла Ӏаш болчу дайшна-наношна лаьара шайн берашка цӀахь болх байта. Иштта дог-ойла яра кегийчу нехан а. Аса 12 шарахь, хӀара хан эрна Ӏохьаьжна носал аса Ӏарбийн мотт Ӏамийна, Ӏарбашна дика. Английский Ӏамийна, медучилище яьккхина, сайга далург дина, айса болх беш, шина балхахь ю со. Тройни ург латтина, ас сайна, сайн нанна, тхойшиъ, тхаьшшиъ Ӏаш ю. Сан нана жима стаг яц. Суна цӀа яла лаьара, тахана а цӀа гӀур йолуш яра со, соьга халонаш лаьара, со жима а яра. Сан ненан лалур яц, жима яц иза. Йоккха стаг ю сан нана, цунна со йоцург цхьа адам дац дуьне тӀехь. Хьо санна вай цӀахь кхоьруш ву, хьо цу яха меттиг лур ю аса, Дала мукъ лахь, цӀа яхар бахьана. Хьо тхо бара нах лур ю аса, ахь шен цхьа а вац бо, со шун дика ваша а ву, Дала мукъ лахь. Цхьана сахьтехь сов дахделира цхьаьнакхетар, иттаннаш хаттаршна кхоччуш жоьпаш делира Кадыров Рамзана. Ткъа гӀо-накъосталла оьшуш болчара кехаташ яздича, церан лаамаш кхочушбийр бу ша, элира республикан куьйгалхочо. Баркаллин дешнаш хезара гулбеллачаьргара. Кхин хьоьга аьлла хӀума дац, хьо хастор бен, Дела реза хила хьуна. Схьавеана, тхох кхетта. ЧӀогӀа хаза даьтта тхуна хьо веана хӀокху. Ахь хаздина, ахь дӀахӀоттийна йолу Нохчийчоь хьоьжуш Ӏаш ду. Оццул кӀезиг йолчу ханна, Дела реза хила хьуна, массо а хӀуманна тӀехь, ахь лелош долчунна тӀехь Дала аьтту бойла хьан. Тхан юьхькӀай яа хьо массо а миллат хьалха. Дала могуш-марша лелавойла хьо. Дала могуш-марша хьо, хьан доьзалш хьоьца хьоьга латташ. Я Рабби, могуш-марша лелийла хьо. Паччахь могуш вахийла хьо, Хьамсара-Хьаьжа. Дала дукха вахавойла хьо. Хьайн бере чӀогӀа маршалла ло. Сан хьакъ ю и гуш уллехь яцахь. Нохчийн Ӏедалшна хаза до. Массо а динан тӀехь зударий, бахам хийцабелла, дине хийцаделла. Паччахьийн нийсо, нохчаша хӀуттуш ду зударшна, цара хьоьжуш долчу къахьегамна хьажа. Церан бер меллаш белахь, церан кормаш зене бераш делахь. Телевизиончохь дукха хаза го хьо, массарна тӀе воьдуш, церан бахам цхьабеш. Дине дина да, атта доций хаьа суна. Маша Аллах, яъни, ахь лелош дерг дуккха хаза хӀума ду. Массарна хьалха, массо а баккхийбина болуш бац хьех. Нохчийн зудчун сий, нохчийн зудчуьнга шега лардайтархьама. Духарций, леларций. Нохчийн догӀана, зуда муха хила езаш ю гайтарца. Болх бу оха беш. Нохчийн зуда тхайн къоме юй, нохчийн зуда нана юй, йиша юй, хӀусамнана юй, йоӀ юй. Кхоуьйтуш оха нохчийн зудчун де аьлла, билгалдаьккхина де ду Нохчийчохь. Нохчийчохь даиман дуьйцуш оха кхайкхамаш беш берг догӀана, зуда догӀана, доьзал хӀусаман кечдала мичахьана йолуш ю, стегаршка корхоша догӀана, къахьега деза, болх бан беза догӀана бохуш дуьйцуш, къамелаш ду делахь догӀана, тӀом хилла, йохийна хӀаллакьхилла, чахчийна дӀаяьлла Нохчийчохь догӀана. Зудчо, стага шимма къахьегча доьзал кхаьбна хала. И массо а пачхьалкхашкахь ду иза догӀана. Вай Нохчийчохь Дала мукъ лахь догӀана, вай долийна долуш долу хӀума ша дан дийр догӀана, экономика эр ду догӀана, белхан меттигаш ерца догӀана, уьш мелла а зударшна аьтто бан. Вай Нохчийчохь мелла а догӀана, еш догӀана, кегий берийн цӀа волчун догӀана, детский сад волчун догӀана, еш дуккха а догӀана, бераш хьала а догӀана, Ӏамо догӀана, бераш аьтто догӀана, меттигаш ю еш догӀана, дуккха а догӀана, дахар аьтташ даккха лелош некъ бу. Сийлахь хьаша а, паччахь а санна тӀе лоцуш, тайп-тайпана совгӀаташ дира кхузарчу нохчаша Кадыров Рамзанна, Ӏарбойн, нохчийн дошам, Къуръан, иштта кхидерш. Цхьаьнакхетар дӀадирзинчул тӀаьхьа дуккха а лаьттира республикан куьйгалхой гулбеллачаьрца къамелаш деш. Культурин чоьнера араваьлча, Кадыров Рамзан вистхилира нохчийн мутаӀеламашка. Церан хаттаршна жоьпаш деллачул тӀаьхьа Кадыров Рамзана билгалдаьккхира, кхузахь царна дешаран оьшуш хьелаш кхолларал сов ахчанца гӀо дийр ду аьлла. Ткъа республикин куьйгалхочун сий-ларам беш деза совгӀаташ дира вайн махкахоша кхул тӀаьхьа хиллачу цхьаьнакхетарехь а. Кегийца ахкам ду ша дерг хӀара Палестин шира замелик, Бейтул-Макъдис оцу, цунах лаьцна иштта. Хьуна чӀогӀа совгӀатана делла уьш вара со. ХӀара и веначу хенахь даьккхина сурт ду, Дала гечдойла цунна. Самукъане вара. Харсиев Мухьаммад, Кантаев Ваха, Ахмадов Жамиль, Керланаш. Иштта Нохчийн Республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан кхечира Иорданин пачхьалкхан гӀоьналлин фонде. И цхьаьнакхетаралла пачхьалкхехь Ӏаш болу заьӀап нахана а, хала бохкучу бахархошна а гӀо деш ю. Ткъа Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу гӀоьналлин фондан куьйгалхочуьнгара Кадырова Айманигара совгӀаташ дӀакхачийра цо меттигерчу фондан куьйгалхочуьнга. Цунах лаьцна дуьйцу Мугаев Рустама. Нохчийн Республикан куьйгалхо Иордане ваханчохь меттигерчу гӀоьналлин фондан коьрта офисе кхечира. Цуьнан куьйгалла деш паччахьан йиша хьайя хилар а, и фонд кхолларан Ӏалашо, цо беш болу болх Кадыров Рамзане бийцира фондан коьрта директора. كان يعني بفخر بقيادة جلالة الملك عبد الله. Гордимся тем, что наш король руководит наш фонд. مؤسسة الطائفة الهاشمية، الأمير سمو الأمير Создан принцесса Хая, дочь Хусейн. تخليدا لذكرى والدتها جلالة الملكة عليا الله يرحمها. Своего отца, هون جاي الاسم تكية أم علي. Откуда Али, дедушка والدة سمو الأمير علي بن الحسين. نرحب فيكم مرة ثانية. ونشكركم على تبرعكم الكريم. Благодарить вас за всё, что вы делаете. Спасибо, что разрешили нам сюда ехать. شكرا لكم انه اعطيتونا الفرصه للمساهمه في العمل الخيري في جمعيتكم. شكرا، شكرا. Thank you very much. И фонд тоже имени нашего первого президента тоже участвует в акции. المؤسسة الخيرية للشهيد أحمد كديروف أيضا تشارك في الأعمال الخيرية التي تترأسه والدتي السيدة أيمان المسيرة. Рады были участвовать на совершении как деятельности вашего фонда. ونحن سعيدون. Вуьйцуш йолчу фондо Иорданин массо а ярташкара мискачу бахархошна дӀакхачадо оьшуш долу гӀо. Цу гӀуллакхана аьтто хилийта Кадыров Рамзана Нохчийн Республикан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондан куьйгалхо Кадырова Айманина тӀедилларца Иорданера фондан совгӀат дира шиъ микроавтобус яларца. نسلمكم هذه الهدية. شكرا. إيه، ключи. شكرا، شكرا، شكرا. حقيقة تبرع كبير. Большой подарок, если говорить о чём-то, о вашей щедрости. وليس غريبا على الشعب الشيشاني. Но это не странно, что чеченский народ представляет такую помощь. الكثير والكثير من العطاء والتضحيات. Не знаю, чеченский народ ещё много жертв понёс. لعلها إن شاء الله تكون صدقة جارية عن روح الشهيد. И да, эта садака будет постоянной милой для нашего президента Ахмада Кадырова, كلنا بنتذكره يعني محبة واعتزاز وفخر. Которого мы помним всегда с гордостью и с честью, который руководил великий народ, чеченский народ. Цул тӀаьхьа везачу хьешан кофе елар, иза боккха ларам гайтар ду Иорданин халкъан гӀиллакхашкахь. И гӀуллакх кхочушдинчул тӀаьхьа Кадыров Рамзана ма-дарра дийцира меттигера фондан балхах дерг. Иза цуьнан векало дийцарехь юххерчу малхбалехьа уггаре мехалниг ю, цуьнан коьрта болх меттачу нахана кхачан сурсаташ дӀакхачор ду. Цу гӀуллакхана Иорданин юкъаралло фондан гуттаренна ахчанца гӀо до. Каждый месяц мы распределяем еду для 4500 семей. ويعني برضو من إحدى برامجنا المهمة برنامج الطرود الغذائية، حيث نقوم بتفريغ الطرود. كمية людей, вот сколько денег? كم واحد بالشهر بتوزع؟ 4500 طرد في الشهر الواحد. 4500 семей по 50 долларов. Цхьаьнакхетарехь Кадыров Рамзан Иорданера фондан векале бовзийтар сацам. Нохчийчуьра Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондан чоьтах цхьана баттахь Иорданин мискачу доьзалшна гӀо латтор ду. Я с принцессой Хая разговаривал от её имени, от имени Совета директоров нашего фонда хотим вас поблагодарить за ту большую помощь, которую вы нам оказали, и повторно за новую помощь, где вы взяли на себя кормить около 5000 семей. И ещё раз хочу вас поблагодарить за всё. Наши чеченцы давно живут здесь и хорошо живут, и руководство государства не притесняет, наоборот, продвигает, вот, как государственная структура. Это для нас очень приятно. И каждый раз, когда ты разговариваешь с чеченцами, они всегда хвалят короля и руководство, и народ иорданский. الشيشانية، يعني، نقدم لهم طبعًا دائمًا كل المحبة والاحترام. Мы гордимся тем, что чеченский народ живёт на нашей территории. Мы гордимся тем, что чеченцы в Иордании стали основной, неотъемлемой частью иорданского народа. Мы гордимся тем, что чеченцы принимают участие в укреплении государственности под руководством короля Абдуллаха. Иштта Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу фондера гӀо дан сацам бира Нохчийн Республикан куьйгалхо, мотт ца хуучийн цӀийнехь ша хиллачул тӀаьхьа. Церан хьал гиначул тӀаьхьа Кадыров Рамзана царна оьшуш болу гӀирс а, техника а эца лур ду элира, ахчанца 100 000 американ доллар. Мугаев Рустам, Хаджалиев Джамлай, Керланаш. Бусалба динца шовкъ, марзо а шен силсилахь дуьйна чӀогӀа йолу Нохчийн Республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан паччахьан Ӏабдаллан ден Хьусайнан цӀарахчу Иорданера коьрта маьждиге вахара. ХӀара маьждиг 100 шо хьалха доьхна ду эмир Ӏабдуллас, Омейядийн хенахь дуьйна ду хӀара. 1997-чу шарахь юхатух дина а ду хӀара Делан цӀа хьалахӀоттийна, кӀай, цӀий, бос болчу беза тӀулгах. И кхузахь Иорданехь хуьлуш бу. Нохчийн Республикан куьйгалхочунна массо а агӀор хаа лаьара маьждиг муха доьхна. Всё равно дерево ценится здесь, да? Да. Вот видите, хлоп. Ну, في الدكتور الإعمار الهاشمي إلى المسجد الأقصى. طبعًا في برضه منبر صلاح الدين تم تصنيعه في الأردن، مكون من 10,000 قطعة. Аль-Кудс в Иерусалиме, вот минбар, который сегодня есть, он сделан в Иордании и из 10 000 Нохчийн Республикан делегацис мехала совгӀаташ дира Иорданин пачхьалкхан къоман музейна. Царех дара нохчийн халкъан духар, иштта Ӏер-дахаран гӀирсаш, масала, дуьнен чохь йовзуш йолу вайнехан кӀудал. СовгӀаташ дар цхьана шина агӀорна юкъахь йолу уьйр кхин а чӀагӀъяла ала мегар ду. Хириханов Мовсара дуьйцу кхидӀа. Культуран министра а, гӀалин дас а гойтург нохчийн хьал долчу культурин цхьа дакъа ду. Дечиг-пондар озо дагадоуьйту генарчу Даймехкан исбаьхьа сурт, шовданан декара лекха лаьмнаш, баьццара хьаннаш. Музыкаев Дикалон массарначул дика хаьа хӀокху хӀуманийн истори, уьш стенна оьшуш ю. ХӀокху экспонаташ чудиллина къоман са бӀешерийн халонах чекхдаьлла вайца дехаш ду. ХӀара боьршанехан чоӀ бу, маьхьсеш ю, холхастков, месалков, коч, дечиг-пондар, цӀестан кӀудал, тӀехкарш. И дерриг а вай нохчийн халкъан духар дӀагойтуш йолу, хӀара хаза йина йолу нохчийн гӀабали, вертанаш. ХӀара вай дайша дуьххьара юкъаяьлла инструмент ю хӀара, Ӏад-хьокху-пондар. Вай иллеш царний йойшу вай истори. Даймехкан шаьш геннахь боллушехь цара къонахалла ларйина, дозаллица лелайо цара Аль-Шишан боху цӀе, Ӏаьрбийн маттахь оьзда нах ду цуьнан маьӀна. ХӀинца дуьйна вай кест-кеста гӀур ду вовшашна тӀе хьошалгӀа. ХӀора шарахь 10 кеман рейс, ахча дала а ца дезаш, валучун хир йолуш ю Амманера Грозный, Грозныйра Аммане кхачалц. ТӀаккха вай гуттара вай даим махка дахка йиш хир ю шу, цигахь хьал муха ду хьажа йиш хир ю шу. ХӀора хӀумане хьовш вай махкахоша карлаяьккхира шира хан, шайн дайша хӀокху гӀирсех шайн Ӏер-дахарехь пайда эцна зама. ХӀара музей оха дукха леррина Ӏалашйийр ю, тхан юьхькӀай йина аш дукха чӀогӀа. ХӀинца оха иш яхьча тхо дукха дазлур ду, дукха самукъадалур ду тхо шу дахкина, шу гайна, аш тхайна хӀара хӀуманаш елла. ХӀорш вуно леррина оха Ӏалашйийр ю. Тхуна кхин, яӀни, дазал а даккхий дуьйш ду тхо иш шуьгара еана. тхо кхидӀа ца гӀерташ. Дела реза хилийла шуна, даиман иштта шу дика Ӏаш, тхо дика Ӏаш, вай цхьаьний лаьтташ да гуттара а. Баркалла ала лаар ду аш хӀинца массо а Иорданехь болу массо а къаьмнаш юккъахь тхо юьхь кӀай хили хӀара хӀумаш яйина. ТӀаккха шолгӀаниг селхана вай паччахь веана, цо ДегӀастанахь болу нохчичарна доцург деш, Иорданехь болчарна а дика гӀуллакхаш ди, дика хаамаш би, мел езачарна эша мел езарг дӀалур ю эли, цунна чӀогӀа баркалла ала лаар ду. ХӀара экспонаташ мехаза дӀасадигар а хилла ца дисира царна совгӀат. Меттигера кхолларийн тобанна делира къоман духарш а, ахча а. Цул сов школехь шайн ненан мотт Ӏамош долчу берашна йохуьйтур ю дешаран Ӏаматаш, исбаьхьаллин литература. ХӀара шадерг бахьана долуш, шайн генарчу даймахках лаьцна дуккха керланиг хуур ду царна. Хириханов Мовсар, Хашаев Алик, Кантаев Ваха, Керланаш. Хьовса кхидӀа а тхан выпускехь. Шайн корматалла дозалла лору цара, ткъа и харц а дац. Бераш деша хилира учителан, тӀаккха цунна шен.